Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, tabi bala peninga semua, begulai baru kitai ba tusun ke 14 ke sekali tu. Munyi ko aku ngelama tu maya aku bisi awak lantang, aku sigi nganjung enda milih ni pemayuh menyadi laban kita ke selalu nanya kemaya ensera kitai pansut. Aa tu baka chara aku. Sigi beketu meh chara aku menyadi. Taja pan dalam channel kitai nadai jadual, nadai hari, nadai pemayuh tusun iya, tang aku milih maya pengelantang. Tu maya aku lantang, aku ulih nganjuh nganjung iya ni naka ke ulih. Em. Nya alai aku udah nganjung sepagi tu tusun 12, tusun 13, diatu aku nganjung tusun ke 14 dikena kitai beperindang menyadi semua laban aku nemu bala kitai semampai agi belala ninga ke tusun iya. Padah ngagai bala bukai sama bela nyaup aku menyadi ngambika mayuh agi bala kitai ke subscribe channel aku tu manggai ke ngagai 90,000 subscriber. Mayuh gamal nya menyadi tang enda semua ninga ke ensera laban bisi subscriber bukai ke rindu meda video, bisi ke rindu ke jerita tuai aja, bisi rindu ke ensera pandak. Nya alai iya bekenya au. Nya alai ukai nya tak mayuh endar kitai ke ninga ensera bisi mendua 3000 iku view kadang-kadang ngelui uhh bebelas ribu nya pen udah manah udah lantang dalam ati aku au. Ah, nya alai aram kitai mending ke tusun ke 14. Nyadi ba ujung tusun ke 13, kitai ke agi ngenang sida nyabur sebayan ke de Panggau Libau de menyadi nyu deleka kitai enda lama sida tingang ke de menua Bujang Rayet nih sigi baka iya. Au baka TB meh bekalih bekiba bekanan. Bekiba bekanan. Bisi leka jaku nya nama nyadi. Pelaba ke mah. Asal kita nemu reti utai ku aku. Em, kitai agi ngenang. Nya alai bala bukai ke ninga randau nyabur sebayan begulai enggau Kumang enggau Keling. Sida iya meratika semua utai ke nyadi kelebih agi pengayau Bantin jarang iya begulai enggau sida tau. Huh. Nya alai dia deh emparan nyabur sebayan ke dasuh Keling madah ke ngagai Raja Naga Tasik utai ke nyadi. Iya lalu mekat jaku. Mekat jaku ngagai Bujang Kemayang Mandai enggau Pengayau Bantin tu neh. Nganti bala bukai da Panggau Libau laban sida iya enda tau enda ari menua Panggau Libau nurun ngagai menua Bujang Rayit. Nganti dia. Dia da Kumang enggau Keling nyagi mega emparan ke nurun ngagai menua dalam ai ari menua Panggau Libau nganjung duku. Raja Negeri Tasik enggau duku anak Raja Negeri Tasik nya. Sepengudah emparan ke nurun ngagai menua ka iya ngena chara ajih menyadi nadai pengelama iya lalu nerengkah ke terimpu dependai sida Raja Negeri Tasik. Datai Redin. Nya bebala ke benung mandi di bedai pendai betuchi pagi nya tekenyit meda penatai iya. Sida nya nemu menyadi ngelala bala bukai laban bisi kelai tanda deh sida iya ngelala Raja Nengeri Tasik enggau emparan nyebur sebayan. Baru datai deh aya ku sekeda, baru datai aki ku sida ke nembiak baru datai ka ngelawa aya kita ditu ke nemuai gai menyadi aku. Nya alai bala bukai madah ke bisi, bisi di rumah. Aya emparan mega bisi di rumah. Anai irau. Alai meh aya, pia ku sekeda, sama bela emparan meh nama nya. Nya alai iya lalu mansang niki jalai pendai begadai-gadai nyentuk ke iya lalu tepeda ka aka iya Raja Naga Tasik da ujung tanjau maya tu benung bejembi pagi deh laban mata panas baru ka ngangkat kediri empu. Apo adik nadai bepadah datai. Nia baka ni ku ka madah lebih ari tu. Nadai nya padah ke daka nama datai datai meh nya datai tubuh. Pia deh ku jaku iya. Nya alai iya lalu dikelalu ka bala orang ke bukai mega nyu begau meda emparan nyabur sebayan. Nyadi orang ke baruh ai tu menyadi mayuh gena nemu cherita iya laban sida tu. Enda te semak endar ba pengidup emparan nyebur sebayan. Iya ke udah mati mayuh orang enda nemu. Ketemu orang, Raja Nanga Tasik tu bisi madi siku agi. Nya, nya nemu orang. Em, aa. Nya alai seduai lalu tama ke bilik. Datai di bilik lalu tekenyit endu bulan enggau indai iya lema. Apo baru datai pia ku jaku baru datai adi ku endu bulan baru datai. Baru datai gat anak pia ku lema nyetuai gamal lema diatu menyadi. Au baru datai indai enggai nyadi enda datai ku ga bisi pesan bisi utai ka padah bisi utai ka danjung. Nya alai duku lalu desuwa ka nyabur sebayan ngagai aka iya Raja Naga Tasik. Dia da Raja Naga Tasik menyadi tekenyit iya meda duku nya dua iti desuwa ka aka ka adi iya nyabur sebayan. Enda nama tu dua iti da adi pia da ku iya. Ika ti ku enda dua. Ga udah tu dua. Oh tekenyit nya ni. Reti nya tadi, Raja Naga Tasik enda nemu iya. Kumang dulu nemu da Panggau Libau, bini iya nya tadi bisi betubuh bisi ngandung tiga bulan. Nyang. Nya meh tekenyit ninga bisi orang ke ngempu sapa ngempu duku siti tu dah. Ei anak tua, anak tua. Dini nya orang bukai. Kala di meda aku nyangkung orang ngemai duku. Nang aku enda dayan ke beketu. Nyok menyu duduk da sida tubuh empat da bilik besai ka ninga ka nemu nama utai ke dipadah ke emparan. Nya alai munyi tu jaku emparan menyadi au ah neguai enda nyamai nusi nadai ngena music effect tu au ah nya iya. Beketu ketua ka aku Raja Naga Tasik. Bini di udah betubuh bisi. Tang ini tua da Panggau Libau udah ngatur semua utai. Lalu aki mega udah ngatur semua nya. Telai aki munyi tu enam bulan agi ke ka datai laban dalam tubuh bini di udah tiga bulan dia anak di deka ada. Nya alai dina ulih enggau kami ngerenchah napat ke menua Bujang Rait enggai ke anak ke dalam kandung adi nya buya bala Raja Remaung enggai nyadi. Nya alai aku datai tubuh madah ke semua utai tu. Nya alai sekumbang kami ke di menua Bujang Rait nyentuk ke iya ila deka ngada ke anak iya. Enda tau enda debai di ngagai pulau Pulau aki tua Raja Pangka Bena menyadi nyambar menawa lelang. Bai mih ngagai menua asal di suba iya ke endur di bulih penemu laban iya enda tau enda diintu aki di Raja Pangka Bena. Laban nya mah asal penemu pendiau pengidup pengering semua utai bukai nya ke de. Telai, aki tua Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang ari menua Panggau Libau. Iya enda tau enda ditulung Raja Pangka Bena. Laban semua pengaruh gembar tubuh kari menua langit seribu taun ke udah lalu bisi ba Raja Pangka Bena. Nya alai kila ila aka aku Raja Nanga Tasik anak ditu enda sengapa orang. Iya deka betawing lalu begulai enggau Bujang Langai Tingang ba jalai ke sepengudah tu. Enti menua langit orang depansa seduai iya dia kilat enggau guntur deka mangka. Lalu nyepar menua nya ke tanda seduai iya datai. Enti seduai iya datai di menua tanah, dia tanah menua nya deka begusak, deka berenyang. Ke tanda seduai iya menyadi saum ati di langit, saum ati di tanah, saum ati mega ba ai. Enti duai datai di menua di baruh ai, menua orang di tasik besai. Dia tasik deka begelenggang endur seduai iya. Pia ko Emparan. Nyabur sebayan madah ngagai aka iya Raja Naga Tasik menyadi Apu. Hah tusah kitai ka bejaku anak orang berantu deka begulai. Tekenyit gaga amat. Ukai tekenyit tusah tang tekenyit gaga endu bulan laban nya utai ke deka iya betaun ke udah lalu ngarap kediri empu bisi anak. Dalam ati iya singin deka manjung. Enti bediri singin deka merejuk gantung. Ti belanda singin deka belanda ngeruntu ngalah ke semua orang. Enti iya tuchum bukit maya tu ooh kekalau menyadi panjung iya madah ke terimpu. Aku deka bisi anak. Empa pengaga iya nya atai mutai kelebih agi lema. Em. Iya ga gandar deka bisi uchu ari anak iya empu. Semudah laki iya suba ke parai dibunuh orang. Singin iya deka madah dalam ati. Munyi tu iya bejaku. Dalam ati iya penyinu ati. Gawai apai emparan raja nengah tasik. Sangkai mangin tu ngagai dik ke udah dulu ngejang midang ninggal kami duai menyanak. Dik mupuk pegi wai dibunuh orang suba. Di diganti penatai anak tua emparan nyabur sebayan mega. Udah tu aku deka bisi uchu. Nya ku utai dikarap ka aku. Nya meh ke nyambung seput, nyambung pengidup. Enti uchu aku datai, uchu nya deka dikesayau ka aku. Enti aku pegi midang ila wai ila meh aku nusi ke dih. Bekeni gamal, bekeni pendiau uchu tu. Udah betaun ke udah lalu diatu ai mata aku labuh bekeberai. Gerai aku ai dintu anak tua Raja Nengah Tasik enggau emparan nyabur sebayan. Ba tubuh aku nyudah tuai aku mata nyuka enda meda. Enda lama gida. Aku deka berap uchu diri empu. Japat ke agi di datai uchu ba pengidup aku, aku murus perut indai di diatu laban utai nya ke deka arap ke aku. Pia deh ku jaku lema menyadi nyi nyu aku ke meli arai mata. Munyi ko aku menyadi nusi ensera sigi ulih tang merindang nya pedis endar. Aaa. Gaga amat tenaka pengaga. Enda bula gaga. Dia deraja naga tasik lalu nanya, Baka ni tu ila dah adik aku nyabur sebayan? Sapa nama anak tua tu ila dah? Kati ku enda munyi nya. Iya gedi madi aku. Nadai lebih ari nya. Aku enggai ngaga ke nama anak tang aku ngasuh di ngaga ke nama anak aku. Ngambi ka anak aku enda timpang. Ngambi ka anak aku ulih dikarap, ulih dikenang. Nya alai menyadi, emparan nyabur sebayan ngingat ke telai aki iya Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Dia iya lalu bejaku madah ke ngagai. Aka iya raja naga tasik nama ke patut. Begetu ku tu aka ku emparan raja naga tasik. Ba pengidup tua, tua segi sama nama tang ukai reti anak tua patut sama nama. Enda laban utai tu detelai aki ari menua Panggau Libau. Nya alai nama anak tua sigi enda sama enda sebaka. Siku Langai Tingang anak aku. Tang aku enda ngasuh iya jauh. Anak aku benama Tingang lalu anak di deka benama Tangai. Ila Tangai enggau Tingang deka diri menyadi ngambika seduai iya nyamai nyebut lebuh datai de menua orang. Tangai nama iya aka aku Emparan Raja Nengah Tasik. Iya ke ngembuan ilang tanduk rusa keling ari menua Panggau Libau. Nya alai bujang Tangai tu ila iya enda tau enda semampai nitih ke chuan enggau teladan pengidup tua ke begulai sama. Seduai iya mega enda tau enda begulai sama. Pia mega mua Tangai enda jauh ari mua Tingang laban ngambi chara pendiau enggau pengidup tua. Nya alai orang mega deka saru deka kaju ke mua Tangai enggau mua Tingang. Mayuh orang ke ila-ila deka nyangka Tangai nya metingang lalu orang mega deka nyangka Tingang nya mega ke Tangai. Nya udah sumpah ari pun pendiau enggau pengidup laban bisi di bisi aku, bisi anak aku, bisi mega anak di. Pia deka jaku nyabur sebayan madah ngagai Raja Nengah Tasik menyadi. Nya alai dulu ditemu kita menyadi laban ensera deka nangkan ke tu ila nya ensera Tangai anak Raja Nengah Tasik ke begulai enggau Bujang Langai Tingang enda jauh ga nama seduai dua nya menyadi. Au siku Tangai siku Tingang sigi baka iya nya udah selatan pengidup. Em. Reti nya kita udah nemu. Diatu. Au. Nya alai raja raja Nengah Tasik gaga amat. Iya mega ngingatka pesan Paran enda tau enda ngemai bini iya ngagai pulau Raja Pangka Bena din endur ngadaka Tangai. Ila baru Tingang deka betemu enggau Tangai. Tu ka dinga kitai. Bekeni chara seduai dua menyadi nya betemu? Bepantap tauka bekeni? Laban tekenyit meda gamal pangan diri indah enda baka emparan Raja Nengah Tasik enggau Nyabur Sebayan kelia. Seduai iya ke betemu di pulau Pangka Bena belaban seduai iya suba. Tu ke deka nyadi. Baka ni enda gaya seduai iya. Au, anang enda kita mendingka ensera siri ke sepengudah tu ila. Au, ambis sida ke betachah ba Raja Remaung nya ditangkanka ensera Tangai enggau Langai Tingang ila. Seduai deka betemu lalu seduai deka bejalai ngiga pendiau enggau pengidup. Em. Udah jauh sagam ati kitai ne menyadi. Nya alai kitai ngeleka kentang nya nyabur sebayan madah ke terimpu pulai ke Panggau Libau sida ka napat ke menua Raja Remaung laban tengah hari iya enda tau enda ngenatai ke terimpu di menua Raja Remaung ari langit sida iya deka nyerang ngayau numbang ke menua nya. Laban Bujang Tawang iya deka ngangau lalu bisi semaya. Nya alai tusun ke nangkan ke tu menyadi kita enda tau enda mendingka. Laban suba Bujang Tawang iya udah bejanji sebedau iya niki ke langit iya enda tau enda laban suba iya bejaku munyi tu iya orang ari menua langit. Nya alai Bujang Rait madah ga iya enti amat di orang menua langit asuh nurun meh bala di ari langit baru di tau nyambung ba rumah panjai tu. Enti di enda ngamat ke jaku, di enda tau nyambung ba rumah panjai tu, aa nya kebuah alai belangkau kediri menyadi bisi cherita entang nya. Anai rau, semudah tu kitai ulih mending ke iya. Enggau tu, mupuk dulu aku. Terima kasih peninga.